Jumpang muse hita angka dongan di channelta. Mauliate ma di hamu, sai dipaihut-ihut hamu do channelta. Jadi horas ma di hita saluhutna. Topikta sahali on i ma membahas tentang langsiran piga-piga channel YouTube manang website na mandokkon Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP gabe sinode terbesar di Indonesia, bahkan Asia Tenggara. Sinode gereja Protestan terbesar di Indonesia, bahkan Asia Tenggara. Menarik. Hape sai didokkon do holan na ribut ndang i. Alai berdasarkan langsiran berita sian piga-piga channel YouTube dohot website, didokkon do Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP gabe sinode na paling balga nomor sada di Indonesia, bahkan Asia Tenggara. Bahkan disi didokkon tong piga-piga channel mandokkon manang website, Huria Kristen Batak Protestan menjadi ormas nomor 3 terbesar di Indonesia, ormas keagamaan terbesar di Indonesia nomor tolu. Jadi nomor sada NU, Nahdlatul Ulama, nomor dua Muhammadiyah, nomor tolu HKBP, Huria Kristen Batak Protestan. Menarik berita on. Alana so lan na guntur do molo tapaihut di akhir-akhir on jemaat ninna da, ninna. Jadi menarik. Jadi sebelum tabahas, masuk kita lebih jauh tu videota on, adong informasi tu hita saluhutna damang dainang. Jadi videota upload setiap Selasa, Kamis dohot Sabtu. Jala di setiap videota huaktifhon do kolom komentar. Jadi baen hamu komentarmuna damang dainang, alai jumolo ma ditonton sampe habis videota. Jala tongtong ma mengikuti aturan pedoman komunitas, mambaen komentar yang bersifat membangun. Jadi unang na bersifat merendahkan seseorang, songon i. Jadi mauliate ma. Jadi walau na tape hita ndang marsitandaan, ndang marsipaidaan, sian komentarmuna i tarida do jati dirimuna damang dainang, ise do hamu. Jadi damang dainang, menarik topik on, menarik. Jadi molo tatonton, taikuti piga-piga channel YouTube manang website, didokkon do disi Huria Kristen Batak Protestan gabe sinode terbesar nomor sada, sinode Protestan, Kristen Protestan terbesar nomor sada di luar Katolik di Indonesia, bahkan di Asia Tenggara. Jadi jumlah jemaat katanya di situ 6,5 juta jiwa, ya, 6,5 juta jiwa dengan total gereja kurang lebih 3.000 gereja, 3.000 gereja, bahkan sampai 3.600 gereja, ya, yang menyebar di seluruh Indonesia, Malaysia, Australia, Singapura, dan Amerika Serikat. Demikian. Jadi menempatkan Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP gabe sada huria nomor sada terbesar di Indonesia, bahkan Asia Tenggara. Menarik. Na paduahon didokkon do tong ormas keagamaan terbesar nomor tolu. Jadi boasa songon i ate, boasa songon i boi. Na parjolo, ruas ni HKBP militan, ya. Ruas ni HKBP adalah ruas yang paling militan. Jemaat HKBP adalah jemaat yang paling militan. Bayangkan, damang dainang. Di bagasan ibadah Minggu atau ibadah kebaktian HKBP, ibadah Minggu, dalam ibadah itu ada empat kolekte, damang dainang. Empat kolekte atau empat kali persembahan. Yang pertama 1A, 1B, sebelum khotbah, sebelum jamita. Dung i, dung sidung jamita atau setelah jamita, kolekte paduahon, kolekte kedua. Berbarengan juga biasa itu dengan kolekte maju ke depan. Ya, berarti ada empat. Itu kolekte yang di dalam ibadah. Baru setelah itu, biasanya ada yang namanya toktok ripe. Iuran wajib setiap rumah tangga. Jadi dikenakan kepada setiap rumah tangga anggota gereja tetap. Dan besarnya nominal toktok ripe atau iuran wajib itu ditentukan oleh rapat bersama, rapat gereja, rapat jemaat. Jadi bukan ditentukan oleh uluan, pendeta atau parhalado atau sintua, bukan. Tapi ditentukan rapat bersama. Bayangkan. Lain lagi nanti pesta-pesta, pesta pembangunan lah, pesta gotilon lah, semua adalah penggalangan dana. Tetapi jemaat HKBP tidak pernah mengeluhkan akan hal itu. Bandingkan dengan gereja karismatik, ya, atau gereja di luar HKBP hanya satu kali kolekte atau persembahannya. Di HKBP empat kali, ditambah dengan iuran wajib, ditambah lagi pesta-pesta. Tetapi ruas ni HKBP tidak pernah mengeluh. Molo adong na mengeluh, berarti ndang ruas ni HKBP. Dia simpatisan. Simpatisan on songon dia? Ndang jemaat resmi, ndang ruas resmi HKBP, alai ro marminggu di HKBP, ro ibadah kebaktian di HKBP. Makana nasida tarsonggot opat hali kolekte, ditambah muse angka ucapan syukur, hamauliateon, ditambah muse angka, ima nangkaning toktok ripe. Jadi molo ruas ni HKBP do, pasti ndang tarsonggot, jala tetap do i setia melaksanakannya. Makanya hudokkon jemaat na paling militan, militan sekali jemaat HKBP dan setia. Ndang adong di ruas na lain songon ruas ni HKBP, ndang adong. Jadi contoh militan kedua adalah molo pe misalna sai didokkon halak holan na guntur huria HKBP, alai ruasna ndang hea i gabe laho maninggalhon huria HKBP, ndang hea i. Molo adong na songon i berarti ndang ruas ni HKBP do i, kembali simpatisan do i. Alai molo ruas ni HKBP, udah. Misalnya, molo adong gejolak di huria i, paling-paling ndang marminggu. I do. Alai molo kaluar ninna sian huria i, ndang adong i. Molo adong rohana, ndang lomo rohana mamereng uluan manang mamereng angka sintua, paling imana ndang marminggu. Alai tetap di ruas ni HKBP, ndang olo imana haluar. I do ruas ni HKBP. Makana hudokkon ruas ni HKBP ruas yang paling militan. Asli. Iya, ruas yang paling militan. Na paduahon, on ma na hudokkon, on ma na hudokkon militan da. Au kan anggota Bamak do au dison, di kecamatan nami on. Anggota FKUB. Jadi godang do dongan-dongan penginjil manang guru gereja, dison didokkon guru jemaat, dison didokkon penginjil manang pendeta, na berkeluh kesah. Alana, ala ndang terpilih gabe majelis gereja manang penatua, gabe kaluar pinda tu gereja na lain. Manang ndang lomo rohana mangida angka penginjil manang angka pelayan i, pinda tu gereja lain. Pinda merek, pinda sinode, pinda tu gereja na lain. I do. Godang do cerita-cerita angka dongan songon i, dongan-dongan pelayan sian huria na lain. Jadi mengeluh nasida adong ruas na kaluar, pinda tu gereja na asing, na lain, lain sinode, lain merek, bahkan lain aliran. Molo HKBP songon dia? Baen hamu komentarmuna amang inang da, na berpengalaman da, angka donganmuna. Molo di HKBP misalna nga adong 1000 KK, di HKBP misalna kan, 1000 KK, maka biasana dipajae do i, dipajae secara denggan-denggan. Jadi alana nga 1000 KK hita bah, tabagi ma, ya, tapecah ma gereja on gabe dua gereja, 500 KK ma tetap dison, 500 KK ma annon di sadu, tabaen ma disan gerejana, huriana, jala marpesta ma hita. Jadi pestanya pesta baik-baik. Nah, ya, pesta baik-baik. I do di HKBP, jadi pecah gabe dua gereja, tapi baik-baik. Yang kedua, pecah tidak baik-baik. Songon dia do maksudna, songon on. Adong 1000 KK. Konflik ma on di bagasan, macam-macam do sumber ni konflik. Adong masalah hepeng, ndang hea marminggu, alai sai dikritiki ma, sai dikritisi ma angka sintua. Na pangkelola hepeng dan lain sebagainya, macam-macam ma on. Ndang boi hupatorang sada-sada aha alasanna gabe boi konflik. Alai hebatna songon on, konflik ma. Ndang lomo rohana, gabe berpihak-berpihak ma on. Tor ninna do, toe, toe, tabaen na di hita. Garis bawahi, toe, tabaen na di hita, tabaen HKBP-ta. Jadi molo adong do konflik, perpecahan, maka nasida akan memisahkan diri, jala dibaen ma muse HKBP na baru. Gabe hombar balokna. Misalnya jarak-jarak 1 kilo. Dari 1000 KK gabe 500, 500 KK. Tabaen na di hita. Tabaen HKBP-ta. Tabaen huria di hita, HKBP. Tabaen di hita. Ninna do. Molo konflik, berbeda nangkaning huria dongan-dongan sinode lain kan. Molo konflik gabe pinda do tu gereja na asing, lain sinode kan. Molo HKBP daong. I do. Molo adong konflik, tabaen na di hita. Aha roa, tabaen hurianta, tabaen HKBP-ta. Tor tajou pangula gok tingki, tapellit sintuanta, i do. I do mambaen ndang hurang ruas ni HKBP, malah bertambah do gerejana, bangunan gereja bertambah. Nah, i do hebatna. Jadi, makana hudokkon, ruas ni HKBP militan. Molo taida pesta-pesta pe beda mangedena. Boi do menggalang dana untuk pesta pembangunan, sekian dapat. Alana militan. I do, militan. Jadi, cinta hian tu HKBP itu membuat jemaat HKBP menjadi militan di huria itu. Jadi molo pecah pe tong konflik di gereja i, tabaen na di hita, tapajongjong huria HKBP-ta. Pisah hita, pisah. Jongjong ma gabe HKBP na baru. Hombar balok ma, gabe saresort ma. Jadi, i ma alasanna boasa HKBP boi tetap eksis gabe huria atau sinode gereja nomor 1 di Indonesia, bahkan Asia Tenggara. Karena apa? Jemaatnya militan. Jadi alami do on, jemaat-jemaat na so militan, seleksi alam do on. On ma nangkaningan, adong do tong pengalamanku, halak hita kaluar sian HKBP manang ndang olo gabung, songon on didokkon, ah, borat do pang. Itu opat hali kolekte. Iyo. Pengalamanku do. Baen hamu kolom komentarmuna damang dainang. Masalah kalimat tu nangkaning, ah, sioloan na hepeng, opat hali pilihanna. Berarti seleksi alam. Kaluar ma imana. Ndang olo berminggu, kaluar ma imana, manang ndang olo bergabung. Molo na hepeng ninna. Alai molo ruas ni HKBP na asli, daong. Nah, lucuna, olo do memang bersungut-sungut. Bersungut-sungut, aha do bahasa Batakna bersungut-sungut on, nah. Alani kolekte on, alai tongtong do dilean. Tetap do dilean. Tetap do dipasahat kolektena. Ah, maos opat hali ninna. Alai tetap tongtong do sai dipasahat pilihanna. Manang kolektena, manang persembahan. I ma karakter atau model ni HKBP, jemaat HKBP. Jadi betul-betul militan, betul-betul militan. Jadi makana, molo misalna ruas ni HKBP, na asli ruas ni HKBP, mangaranto ma misalna tu parserahan, tu pangarantoan, jala disi ndang adong HKBP, gabe masuk ma tu huria na adong disi, na so HKBP, berkembang do gereja i. On kesaksian ni angka donganku do on, donganku sesama pelayan, alai ndang halak hita, ndang i, ndang huria HKBP. I ma da, berkembang do daba hurianta on. Alana godang halak Batak di bagas. Sungguh, sungguh, kesaksian do on. Dongan-dongan mengakui do on. Makana, molo adong na berpengalaman songon i, baen hamu kolom komentarmuna. GPdI, molo adong disi ruasna halak hita, halak Batak, pasti maju. GPIB pasti maju. Gereja Injil-Injili, godang do dison, pasti maju. Molo adong halak hita. Alani aha? Molo halak hita nga terdidik di HKBP, jadi molo masuk tu huria na lain, ndang olo i holan na ro hundul mulak, ro ba marende, mambege jamita mulak, ndang olo i. Pasti gabe pengurus di huria i. Penatua, majelis, sekretaris, bendahara, pasti. Jala pengakuan ni angka dongan pelayan na so halak Batak pe mengakui do i, molo adong do ninna halak Batak, maju do huria i bah, ninna do. Serius. On ma berdasarkan pengalaman parsaoranku tu angka dongan pelayan-pelayan hamba Tuhan di luar HKBP. I ma hebatna halak Batak. Militan. Militan dalam bergereja. Jadi puji Tuhan, ya, di hita sude angka halak Batak na tongtong di bagasan HKBP, puji Tuhan ma, ya, kita tetap semangat melayani Tuhan di huria, ya, tetap semangat. Ya, tetap semangat. Jadi, on pe sada pengalaman di hita, boasa gabe boi HKBP sinode nomor sada terbesar. Jadi walaupun banyak gonjang-ganjing, ndang olo meret ruasna. Iya, ndang olo meret ruasna. Ndang lomo pe rohana mamereng sintua i, ndang lomo pe rohana mamereng angka pandita i, pangula tingki angka i, molo ruasna ndang olo meret, ndang olo kaluar i. Paling-paling ndang olo ro marminggu. Iya. Jadi terpasu-pasu ma hita sude halak Batak na marserak di huria dia pe, Tuhan Yesus memberkati, na di bagas huria HKBP pe tetap ma Tuhan Yesus memberkati. Saya percaya setiap gereja itu ada Tuhan Yesus Kristus. Saya percaya. Hanya Tuhan Yesus yang mempersatukan kita, ya. Dogma gereja boleh berbeda, tetapi Tuhan Yesus mempersatukan kita. Ya, puji Tuhan. Jadi, on ma videonta. Terima kasih teman-teman, angka dongan, sahabat sude, angka dongan, hamu amang inang na manonton videonta. Jadi, baen hamu komentar muda, tekan like atau suka, subscribe. Subscribe gratis. Jadi, mauliate, sampai jumpa muse hita di videonta berikutna. Horas, botima.